againn, nó coiste le chéile agus agus tchí sibh toradh na hoibre anois thart orainn achan áit. Agus amach as an an fís bunaithe sin tá an fís agam sa lá atá inniu ann, ag éisteacht leis an phobal agus ag gníomhú ar a shon. Agus creidim go bhfuil sin go bunúsach, tá coiste bainistíochta an ionaid anseo, tá foireann an ionaid agus cairde ag an ionad a dhéanamh, ag éisteacht le pobal agus ag déanamh seirbhísí, cad atá ann ar phobal agus déanamh seacht míle na seirbhísí sin a chur ar fáil go maith agus go héifeachtúil. Seo dúinn le ceiliúradh anseo, táimid ag ceiliúradh an dea-scéal atá againn, gur scéal scéal maith atá go bhfuil ionad den scoith anseo againn agus go bhfuil ráchairt mhór ar an ionad seo i bhfad agus i gcéin agus gura fada buan é. Go maire sinn céad, tá go dtí an ach na dá mbeidh na sa bhfuil na trí tá go dtí dá mbeidh ach go maire sinn céad mar din. Go n-éirí mar sa Mhic agus sa Spiorad Naomh. Amen. An Seomra Staire agus Oidhreachta oscailte. Oscailte. A nuair a bhí muid ag scansáil eatarthu féin cé a bheadh mar uachtarán maith eile d'Ionad Naomh Pádraig, mheas muid cén fear ná bean a bhfuil clú agus cáil uirthi ó thaobh an amhránaíocht dó, ó thaobh a gcuid ceoil agus go raibh sí fós go fial flaithiúil i gcónaí leis an Ionad agus sin Kitty Ní Annaidh. Coláiste Gaeilge a bheadh againn. Nár oscail siad ceann thoir i nGort a' Choirce? Bhí Pádraig Mac Piarais ar aon nós. Cé d'osclódh ceann ar an bhaile seo? Dá b'fhearr i bhfad daofa coláiste Béarla a oscailt gan a bheith á náiriú féin a bheith lom go hAlbain. I want half loaf, give it. Ó, tá mise dearg go bhfeicfidh tú an lá sin. Tá siad ag foghlaim an Bhéarla san am i láthair thiar i mBaile Átha Cliath. Bhí sí thiar an oíche eile ag faire agus tháinig an tseanbhean seo amach agus bogha léi. Eaches, watches and them sweets inti. Mar sin de, is ábhar is ábhar mór bróid dúinne sa pharóiste seo go bhfuil a leithéid d'áit anseo agus Ionad Phádraig Dobhair agus é ag dul ó neart go neart i ndiaidh 10 mbliana, ag cothú spiorad pobail, ag cothú ionannas, ag cothú achan ghné dár gcultúr, dár n-oidhreacht agus dár dteangaidh. Agus dá mbeadh leithéidí Phádraig Mhic Phiarais ina shuí anseo inniu, bheadh sé iontach iontach sásta. Comhghairdeachas le Ionad Phádraig Dobhair agus go dté sibh ó neart go neart. Go raibh maith agat.